pagpasalamat ha iyo nga permi nagalin susunod din naton programa nagkakaurusa kita nindi nga na naton mga kasangkayan nga diri nag-aalang pag-access sa social media pamati ha radio nga na naton mga kasangkayan di na mga establishmento din Katmalungan nga diin an ira oras ginahatag agon mapamatian nira ang mga karasang katamis kabaysa yan naton mga musika nga waray gingkomposohan mga kadaan nga na naton mga kabaguhan nga kompositor nga na pinaagi hini na siring ako nga namo nga salamat haniyo pagbunyo ga akon kada Sabado nga ginagat ko kamuliwat nga sunod nga Sabado kirigta kita ha sunod nga Sabado is Pebrero 10 na nga na siguro ang aton mga musika, more on mga love songs nga mga waray, makadaan, mabago, agud mapahayag naton kung ano ang mga ginaabat naton na aton lughan, ang nagpapaabot kita pagsilibrar ining kaadlawan ng mga kasing-kasing yan nga Pebrero 14. Nga sa rin ko pa, damo nga salamat ang din pagkigusan niyo haakon, nga pagpasalamat naton kan Sir Johnny Bogart Filamor, ang aton station manager, nga padayon nag-aaghat nga magkamayala kitahin sugad ini nga programa. Nga na naton liwat magpasalamat kang Ma'am Raquel Gabionsa, staff traffic manager naton. Sugad ba na naton technical nga side didihi kanina si Sir Anthony, yan na si Sir Elmer nga na naton mga kaurupod ni Marlon, ni Palitz, Irahino Paladi, din yung pamilya Diwaynes, nga MSFM 105.3. Nga nantis ko ighatag ang aton katapusan nga musika, pabalon naton na iyo. Igbabati ko anay iyo ang mga haglipot nga siday, diin aton inigintatagan, ning kadarayawan labi na yanak, na nagsasalin orog kitahan National Arts Month. Kanina, upat ka adlaw, Pebrero 4, ang naipatik han akong social media, amo ini nga siday, ang uluhan ngani. Nasiring an hagsi. Bis ngani an banwa, nag-ikatuturok, asay pa daw itun gugma, nga haat gugma, nga haat dughan natutok. Adi panusa nga hagsi, akus. Ang uluhan nini nga hagsi or haglipot nga siday, akus. Pagsilibrar naton na National Arts Month, nasiring ang hagsi. Kabugat pasanon, kaguol pinsaron, kung ikaw akon kaupod, magaan ug kaya naton. Ansyahan nga adlawhan Pebrero, nahipatik ini nga haglipot nga siday. Kaupay hankulop, adlaw mahimaya. Kapi nagtitikarasa, kuntugbang in hinigugma. Ngan pinagihini na sa ring una mga salamat, iyo Kuya Hermie Mick Sanchez, siring padakon, bisan haharupoy, may mababati naton nga huring. Dini naton programa 105.3 MSFM, ang mga huring han harupoy. Gatag ko iyo, katapusan naton yung musika, inigihapon, may nungdanon, kay naggagahining gugma, ang pagsarig importante nga bertodes, importante nga elemento, di dan aton tagsa-tagsa nga relasyon. Igahatag ko iyo, masarig ak. Di na magbibiling, di na manggulat, kay nakitan ko na ang pelas nga, maihak na gininingi, waray makakabalayo, waray makakapareho, sining dagway nga ikaw wala, pero miyan nakikitan, sining mga mata, kinagtamis mga imim, naging pupulot mo ako nunahunangan kasing-kasing, hinigog mo ko, hinigog mo ko.
katapusan. Waray makaraghan mga higiyon, tinuod mo nga gugman papadayon. Medyo maiha-iha na ang mga naglabay, waray laman ta ka para ang kalipay. Hinggat sa mga mata, tamis mga imim, laging pupulod mo anak mo na hunangan kasing-kasing. Hinihugma ko, hinihugma ko, oh, oh. Bisan pa sa kasirong ako imong insiwagan, umabot man ang pagkalog, dali-dali mong aking payungan. Waray pagkabasan mo pagkikugma. Oh, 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 oh. Masaring ka, masaring ka, masaring ipiliw ka sa katapusan. Oh, oh, ikaw ang rason sa nakong pagpadayon ng bato sa may kung nangapakiyan. Naghatag ka kulor sa nakong Gan pinagi ni nga musika, otro, kirigta kita. Yan ang nga Sabado, otro. Yan na mga salamat, maupay nga kulo, paaton nga tanan. naghatag ka kulor sa nakong matalam nga kalibutan. Yan pala gyapon, greetings nato na nato mga kasangkayan. Na mga salamat, maupay kulo.